Primeiru-Ministru entrega uma ida ba inan faluk Imaculada Atolan iha suku Hera. Uma ne'e konstrui husi grupu voluntáriu, hafoin akompaña publikasaun grande reportajen iha GMN TV. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha domingu ne'e entrega uma ba inan faluk Imaculada Atolan iha suku Hera, aldeia Halidolar, postu administrativu Cristo Rei, ne'ebé konstrui husi grupu voluntáriu The Best in Town, hafoin GMN TV halo grande reportajen ida kona-ba kondisaun moris husi inan faluk ne'e ho nia oan na'in-tolu iha fulan Jullu tinan ne'e. Uma ne'ebé mak grupu voluntáriu The Best in Town konstrui ba inan faluk ne'e ho medida 6 vezes 3, ne'ebé kompleta ho kuziña, hariis-fatin no mobiliáriu sira iha uma laran. Aleinde entrega uma, oferese mós ai-han balun no mós bisikleta ba oan na'in-tolu. Hafoin entrega uma ba inan faluk ne'e, Kay Rala Xanana Gusmão agradese ba grupu voluntáriu ne'ebé mak ho laran di'ak bele fó apoiu ona ba inan faluk Imaculada Atolan ne'ebé mak presiza tulun. Bapak, Ibu, kalian punya seorang anak yang bagus sekali. Ini cara untuk memberitahu kepada semua orang yang punya sedikit untuk membantu lain yang tidak punya apa-apa. Terima kasih banyak, Bapak. Terima kasih banyak, Ibu. Terima kasih banyak. Dan ruma ita la fó buat ida mós, ita bá hamaus netik, ko'alia netik, sira sente kontente ona. Nune'e mós autoridade lokál agradese ba apoiu ne'ebé entidades hotu oferese ba inan faluk ne'e, liuliu bele iha uma hodi hela. Hanesan lideransa komunitária, ami fó agradesimentu ba grupu voluntáriu sira ne'ebé ajuda ona ami-nia komunidade. Ami husu agradese barak ba sira. Iha okaziaun ne'e, reprezentante husi grupu voluntáriu The Best in Town esplika apoiu ne'ebé mak sira fó ba inan faluk ne'e, hafoin akompaña grande reportajen ne'ebé mak GMN TV fó sai. Informasaun ne'ebé mak ami hetan ne'e husi kobertura GMN ninian, kona-ba tia Imaculada Tolan ninia be problema, liuliu uma. Entaun husi informasaun GMN ninian, ami foti inisiativa husi grupu voluntáriu The Best in Town, ho maun Rudi, kolega sira hotu. Ami foti inisiativa hodi halo uma ida ba tia ne'e tanba ita haree katak kondisaun tia nia uma ne'e la serve, la serve atu hela. Por ezemplu, tempu udan tia ne'e tenke taka terpal iha moskiteiru leten hodi hela. Entaun, grupu voluntáriu The Best in Town foti inisiativa, ami organiza malu hodi oferese uma ida, simples loos. Maibé espera katak ho simplisidade husi uma ida-ne'e bele satan netik sira husi anin, udan, loron manas. Entaun, tia mós kondisaun halo to'os de'it, halo mós, halo to'os iha ema nia rain tan. Depois, kondisaun feto faluk. Entaun, ita hanoin halo uma ida-ne'e para atu bele proteje netik nia ho nia oan na'in-tolu iha uma ida-ne'e. Ita hakarak oferese iha loron importante ida, liuliu loron konsulta populár. Maski ita selebra tiha ona horisehik, maibé ohin ne'e sei iha ámbitu konsulta populár, entaun ita hakarak entrega iha loron ida ohin. Tanba ne'e mak ita konvida mós Primeiru-Ministru, nia iha interese loos ho atividades voluntárias sira hanesan ne'e, nia husu para hakarak mai partisipa hotu hodi entrega uma ne'e. Inan faluk Imaculada Atolan agradese ba parte hotu nia apoiu, tanba ohin loron bele hetan uma ida ne'ebé simples, hodi nune'e nia ho oan na'in-tolu bele hamahan an ba. Sente kontente, sente agradese ba maun sira halo ami-nia uma. Maun sira haree ami-nia uma nia kondisaun la di'ak. Husu obrigadu barak ba maun sira. No mós sira halo netik uma ne'e, maun netik ba ha'u, ha'u-nia oan na'in-tolu ne'e. Ha'u mós agradese. Sira halo ha'u-nia uma ne'e, semana rua de'it sira entrega ba ha'u-nia liman. Eba ha'u sente kontente. Husi GMN sira mai halo sira entrevista, ne'e mak maun sira atu mai saida to'o ami-nia fatin haree ami-nia kondisaun. Husu obrigadu. Fó hanoin fali katak, antes ne'e família Imaculada Atolan hela de'it iha uma to'os iha suku Hera, kuaze tinan 10 ona, no situasaun moris ne'e sai difisil liután bainhira Imaculada Atolan nia kaben José Gregório de Castro mate iha tinan kotuk. No uma ne'ebé inan faluk ho oan sira hela ne'e ho kondisaun la di'ak ona, uma kakuluk kuak luak no uma ne'ebé besik atu monu ona, maibé obrigadu kontinua hela. Uma ne'e taka ho kalen rohan atu udan labele tama, no iha moskaiteiru leten taka tan ho lona rohan atu bele satan udan-been ne'e, maibé udan-been kontinua tama. Ho situasaun ne'e obrigadu iha tempu udan no anin boot, inan faluk ho oan na'in-tolu tenke toba iha dapur laran. Maibé hafoin GMN fó sai grande reportajen husi istória moris inan faluk ho oan na'in-tolu ne'e, hetan ona tulun husi ema laran di'ak sira, ohin loron inan faluk ne'e bele hetan ona uma simples atu bele hela. Adérito Ximenes, GMN.